Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст Уазийӕ Плиты Георги. Уӕ изӕр хорз. Ирон тохгӕнджыты хъайтардзинад кӕддӕриддӕр у цӕвиттойнаг, загъта Гаглойты Алан йӕ фембӕлд рӕстӕджы ирон дӕлхӕйтты къордтимӕ ӕфсӕддон операцийы зонӕйы. Ирон адӕм сӕрыстыр кӕмӕй сты, Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар инӕлар Плиты Иссӕйӕн Волгограды сӕвӕрдтой дурдзырт. Дзӕуджыхъӕуы Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы равдысты рӕстӕджы уӕлдай лӕмбынӕг хъусдард аздӕхтӕуыд Гӕбӕраты Барисы сфӕлдыстадмӕ. Хуссар Ирыстон абон йе нусон бынатмӕ фӕндараст кодтой не мбӕстаг Дзуццаты Къӕдзӕхы. Уый ӕндӕр фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты мрӕнхъ хӕцыдис сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ фӕхъуыд хӕсты быдыры. Ӕдзард ӕфсӕддонӕн йе ввахс адӕмимӕ иумӕ фӕстаг хӕрзбон загъта республикӕйы къухдариуӕгад дӕр. Гаглойты Алан ивгъуыд къуыри сарӕзта радон кусӕгон балц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕмӕ. Тохгӕнджыты дӕлхӕйттӕн бакондӕуыд радон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг гуманитарон ӕххуыс. Президентимӕ уыдис Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Сабанты Инал дӕр. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан ӕрцыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕмӕ фембӕлд цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы ӕфсӕддон службӕгӕнджытимӕ, ирон дӕлхӕйтты ӕфсӕддонтимӕ ӕмӕ сын загъта арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Паддзахады сӕргълӕг ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн аласта гуманитарон ӕххуыс кусӕнгӕрзтӕ, сӕрмагонд техникон кусӕнгӕрзтӕ, генератортӕ, хуыссӕнгӕрзтӕ, суджы пецтӕ, хойраг, фыццаг медицинон ӕххуысы гӕрзтӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзаумӕттӕ. Ӕфсӕддонтимӕ фембӕлды рӕстӕджы Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон тохгӕнджыты хъӕбатырдзинад, фӕразондзинад ӕмӕ ӕнувыддзинад не ппӕтӕн дӕр сты фӕзминаг. Кадджынӕй хъахъхъӕнут уӕ райгуырӕн бӕстӕ ныридӕгӕн дӕр уӕ нӕмттӕ ныффыстат историйы. Сымахӕй сӕрыстыр сты ӕрмӕст Ирыстон нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсе дӕр. Мах уӕм иууылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕлахизимӕ ӕмӕ уый ӕнӕмӕнгӕй уыдзӕн нӕхи, загъта президент. Skanderbegaj Skanderbegaj. Ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ паддзахады сӕргълӕгӕн радзырдтой, арӕх цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон тыххӕй. Бузныджы ныхӕстӕ загътой Гаглойты Аланӕн, ирон дӕлхӕйттӕм цы хъусдард ӕмӕ ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй. Президент Гаглойты Алан ма сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ балцы фӕлгӕтты фембӕлд диверсион-сгарӕн отряд «Алани» ӕфсӕддонтимӕ. Радзырдтой йын тохты фӕстиуджытыл, бабӕрӕг кодта ӕхст техникӕйы музей дӕр. Был приятно удивлен теми возможностями, которыми располагает батальон, и тем подходом, которым не каждое подразделение может похвастаться. Заниматься боевыми действиями, параллельно обеспечивать и собирать все необходимое у себя на базе, это еще одно достоинство. Есть конкретные достижения, ваши достижения мы тоже увидели. К большому сожалению, есть потери, но война без потерь тоже не бывает. Каждая потеря мотивирует на то, что жизнь каждого бойца, каждого брата должно быть не зря потеря жизни. Поэтому перед нами стоят общие задачи, общие угрозы. Враг один и тот же. Но то, что подход у бойцов всегда бывает правильный, настрой бывает настоящий. Каждый уверен в победе, вот это очень дорогого стоит. Спасибо вам огромное. Здоровья самого крепкого, удачи, успехов. Дай Бог, чтобы каждый из вас вернулся к своим семьям и радовался и наслаждался жизнью. Гаглойты Алан Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг-ы майдантӕй схорзӕхджын кодта иу къорд ӕфсӕддоны. За мужество, отвагу, проявленное при исполнении воинского долга в ходе специальной военной операции, наградить медалью защитника Отечества. Служу России. Мӕнӕ ацы медалтӕ рауагъта ӕндӕр нӕма иу бӕстӕ дӕр нӕ, даже уырыс дӕр не рауагъта. Поддержку СВО фыстыл имейл уырыссаг ӕфсӕддон лӕппу уырыссаг тырысайы сӕрмӕ, иннӕ ирон лӕппу ирон тырысайы сӕрмӕ естественно кӕнын. Ӕмӕ дыууӕ хӕрзы фсымӕрау кӕрӕдзи къухыл хӕссынц, мӕнӕ мах нӕ къухтӕ куыд райсӕм Бойдан фсымӕрты Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй ходун та балӕвар кӕнӕм Остъаты лӕппуйӕн. Батальон Алани-йы командӕгӕнӕг Скиф командӕ ӕмӕ персоналы номӕй бузныджы гӕххӕтт радта президентӕн, банысан кодта ӕфсӕддонты хъуагдзинӕдтӕ, йӕ иудадзыг хъусдард, алыварсонӕй ӕххуыс ӕмӕ аудындзинад. Отдал наилучшее. За всех не побоюсь сказать и заверить, что достойно, как и до сих пор, так и в дальнейшем продолжим нести службу, выполнять все поставленные задачи, которые перед нами ставят высшее руководство и командование. Балцы кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан ӕфсӕддонтимӕ ныхас кодта ӕнӕформалон уавӕры, уынаффӕ кодтой сӕ ӕрвылбонон службӕйыл, цымыдис кодта хӕстонты хъуыдытӕм дӕр. Значит, базой лӕппутимӕ кӕм бӕллыстӕм. Алкӕмӕн дӕр, алы мыггагӕй дӕр йӕ фыды фыд Стыр Фыдыбӕстон хӕсты азы хъайтардзинад равдыстой. Мӕ бон сымах ӕвсы лӕгдзинад, ӕвсы ирон хъайтары ном фӕлхатт кӕнут. Ӕмӕ Хуыцау тых радта, фыдбылызӕн ӕввахс ма рбауазӕг. Ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕн сыгъдаумӕ слӕггад кӕнут. Уый та Ирыстонмӕ адӕмы сымах ӕмӕ Стыр Уӕрӕсейы дӕр ахӕм арфӕйы мидӕгӕй Фидар мын ут, ӕмӕ уӕм иу хатт дӕр сдзырдтон. Банысан ӕрцыд, ахӕм ӕххуыс кӕй фидардӕр кӕны тохгӕнджыты ныфс ӕппӕт снысангонд хӕстӕ сӕ къухты бафтын кӕныны ӕмӕ иумиаг уӕлахиз хӕстӕгдӕр кӕныны хъуыддагӕн. Симферополы та Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан фембӕлдис Хъырымы сӕргълӕууӕг Сергей Аксеновимӕ. Уыдон ӕрныхас кодтой республикӕты хсӕн дывӕрсон ӕмгуыстад актуалон фарстытыл дыууӕ фарсы дӕр куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Хъырым адӕмты иу кӕны иумиаг историмӕ бирӕазон хӕлардзинадон ахастытӕй уӕлдай сӕрибары сӕрвӕлтау иумӕйаг тох. Сергей Валерьевич, мы сегодня очередной раз приехали встретиться, поддержать ребят, которые участвуют в проведении специальной военной операции. Мимо проехать, конечно же, не могли. Спасибо большое. Мы исторически близкие народы, народ Южной Осетии всегда отмечает и всегда знает, что у нас есть большие друзья. Спасибо большое. Но сегодня перед нами стоят общие задачи, общие угрозы и те стремительные процессы, которые происходят сегодня в мире, накладывают еще больше ответственность, чтобы мы всегда были рядом, двигались вместе и пришли к очередной общей победе. Знаю, какой личный вклад вы вносите для того, чтобы наша общая победа приближалась и была достигнута. Спасибо вам большое. Знаю, что руководство республики уделяет самое пристальное внимание бойцам, поэтому до нас тоже доходят самые теплые отзывы. Еще раз хочу выразить вам огромную благодарность, что нашли время встретиться. Есть о чем поговорить, конечно, всегда были, есть и остаются вопросы, которые надо будет решать. Из-за этого есть руководители, что эти проблемы вместе преодолеть. Мы с вами для этого людьми обозначены. Спасибо вам. Так что будем тянуть вместе. Спасибо большое. И народу Южной Осетии с уважением всегда рады гостям. Мы уверены, что крымчане более активно будут посещать Братскую республику. Тут без вариантов. Так что всегда рады. Мы обречены на успех вместе. Да. Спасибо с уважением. Ирон адӕм сӕрыстыр кӕмӕй сты, ирон нацийы сӕрхъуызой бӕгъатыр фырт, Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар, инӕлар Плиты Иссӕйӕн Волгограды сӕвӕрдӕуыд дурцырт. Цырт сӕвӕрдӕуыд горӕт хъайтар Плиты Иссӕйы ном цы уӕнг хӕссы, уым. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты историйы иунӕг Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр бӕхджын ӕфсӕддон, Сталинграды тохты хайадисӕг Плиты Иссӕйӕн Волгограды байгом кодтой дурцырт. Номдзыд командӕгӕнӕгӕн цырт сӕвӕрыны хъӕппӕрис раразмӕ кодта ирӕтты регионалон ӕхсӕнадон организаци «Алания». Плиты Иссӕйы дурцырт йӕ номыл уынгыл сӕвӕрыны уынаффӕ рахастой Волгограды областон думӕйы депутаттӕ. В канун 80-летия Великой Победы говорим: народов много, Отечество одно. Спасибо всем, кто ценой своей жизни защищал наше Отечество от нацистской, фашистской нечисти. Плиты Иссӕ Сырх Ӕфсады рӕнхъытӕм бацыд 1912 азы, стӕй рацыд ӕнӕхъӕн Фыдыбӕстӕйон хӕст. Уый разамынад кодта, Мӕскуыйы знаг исынмӕ куы хъавыд, уыцы ныббырстыты. Операци «Багратион»-ы рӕстӕджы сӕрибар кодта Одессӕ, йӕ салдаттимӕ иумӕ бацахста Будапешт ӕмӕ Прагӕ, ныццагъта япойнӕгты. Иссӕйы бӕхджын ӕфсад 1942 азы уыдысты Сталинградмӕ ныббырсты фыццӕгтӕ ӕмӕ ныппырх кодта Паулусы къорды. Карз зымӕджы ӕппӕты ӕвзӕрдӕр уавӕрты ӕфсад ныббырста Клецкийы плацдармӕй сӕдӕгай километртӕ немыцӕгты ахизӕнты онг. Уый фӕстиуӕгӕн бахӕццӕ сты Дон ӕмӕ Чиры цӕугӕдӕттӕм, ныппырх кодтой фӕстӕмӕ лидзӕг знаджы хӕйтты. Открытие памятника, открытие улицы Иссе Александровичу Плиеву лишний раз доказывает, что мы не просто великий народ, а мы величайший народ, который на героических подвигах своих предков воспитал молодых ребят, которые сейчас с достоинством противостоят практически всему миру. 2004 азы Волгограды ирӕттӕ баиу сты регионалон ӕхсӕнадон организациимӕ, цӕмӕй бахъахъхъӕной сӕ национ культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Это великий человек, значит, дважды Герой Советского Союза, Герой Монгольской Народной Республики, разгромил Квантунскую армию. Он вместе со своим охранщиком взял в плен 11 тысяч дивизию Квантунской армии без единого выстрела, вдвоем. За это он получил вторую звезду Героя Советского Союза. Хъӕбатырдзинады ӕвдисӕнтӕ цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ мемориалон фӕйнӕджы руаджы удӕгас историйы нывтӕ ӕмӕ хъайтарты мысынад хъахъхъӕд ӕмӕ лӕвӕрд цӕудзысты фидӕны фӕлтӕртӕм. Хӕсты фӕстӕ Плиты Иссӕ дарддӕр службӕ кодта гӕрзифтонг тыхты 1962 азы июлӕй 1963 азы маймӕ. Кубӕйы кризисы рӕстӕджы разамынад лӕвӕрдта Кубӕйы советон ӕфсӕдты къордӕн зындгонд операци «Анадырь»-ы рӕстӕджы. Йӕ цардӕй ахицӕн 1979 азы Мӕскуыйы. Плиты Иссӕйы ном хӕссынц цалдӕр горӕты уынгтӕ. Ныр Волгограды цӕрӕн комплекс «Родниковая долина»-йы Плийы фырты уынгыл фӕзынд дурцырт, цӕмӕй ӕнусты дӕргъы адӕм зоной стыр бӕстӕйы зынгӕ ӕфсӕддон разамонӕджы, йӕ фыдыбӕстӕйӕн цы хӕрзты бацыд, уыцы сгуыхтдзинӕдтӕ. Цхинвалы цӕугӕ къуыри бакодтой разагъды ирон композитор Галаты Барисы рухс номарынӕн мемориалон фӕйнӕг. Уый конд ӕрцыд национ культурӕйы номдзыд архайӕджы хӕдзар-музейы бӕстыхайы ӕргомыл. Фӕйнӕг сныв кодта Уӕрӕсейы сгуыхт нывгӕнӕг Дзбойты Михаил. Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны та уыцы бон райдыдта фестивал-конкурс «Галатийы къахвӕдтыл», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Хуссармӕ Цӕгат Иры ӕвзонг курдиатджын музыканттӕ сӕ дӕсныйады сгуыхтдзинӕдтӕ кӕрӕдзийы хсӕн ӕвзӕрстой дыууӕ конкурсон боны дӕргъы. Ацы конкурсӕн идеон разамынд кодта Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Гергиты Ларисӕ. Биазырты Стеллӕ ӕрмӕджы бӕстондӕрӕй. Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты сфӕлдыстады фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон фестиваль-конкурс «Тропой Галати», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Дыууӕ боны конкурсы хайад райстой 60-ӕй фылдӕр ӕвзонг музыканттӕ, пианисттӕ, скрипачтӕ, вокалисттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Конкурсы дыккаг бон сӕ арӕхстдзинад равдыстой вокалисттӕ. Хайадисджытӕй алчидӕр сыххӕст кодта дыууӕ зарӕджы иронау ӕмӕ уырыссагау. Забудь свои заботы, падения и взлеты. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзӕнгты сфӕлдыстады фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон фестиваль-конкурсы хайад райстой курдиатджын ӕвзонг музыканттӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй, Новороссийск, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр регионтӕй. Ӕвзонг музыкантты курдиатӕн аргъ кодта жюри, йе сконды уыдысты адӕмон ӕмӕ сгуыхт артисттӕ Краснодары край, Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайджытӕ. Жюрийы сӕрдар уыд Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артисткӕ Гергиты Ларисӕ. Фыццаг ирон профессионалон композитор Галаты Барисы райгуырдыл 135 азы схӕсты фӕдыл юбилейон мадзӕлттӕн фестиваль-конкурс уыд фӕстаг. Фестивалы сӕйраг нысан у композиторы бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ музыкалон аивады хицӕн хуызты курдиатджын фӕсивӕд рабӕрӕг кӕнын. Фестиваль-конкурсы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыдысты ӕндӕр нысаниуӕгджын мадзӕлттӕ дӕр. Фидӕнмӕ фӕнд кӕнынц конкурс рауӕрӕх кӕнын ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй ноджы фылдӕр ӕвзонг музыкантты ӕрхонын. Уыцы бонты Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Гергитӕ Ларисӕ ӕмӕ схорзӕхджын кодта Хуссар Иры Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 15 азы майданӕй. Паддзахадон хорзӕх Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыд йӕ хӕрзиуӕгджын архайды тыххӕй Хуссар Ир ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕнпаддзахадон культурон диалогы мидӕг. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста зындгонд пианисткӕ ӕмӕ оперон режиссер Гергиты Ларисӕйы. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны ахӕм ахсджиаг мадзал, куыд ӕхсӕнадӕмон фестиваль-конкурс Тропой Галатийы ауадзыны фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кӕныны тыххӕй. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынад фидардӕр кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй президент артисткӕйы схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 15 азы сыххӕсты цытӕн майданӕй. Спасибо. Президент Гергиты Ларисӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ музыкалон ахуырады къабаз размӕ кӕныны тыххӕй ӕмӕ йын загъта йӕ фӕндтӕ ӕнтыстджынӕй сыххӕсты фӕндиӕгтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма йын ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ йын ӕххуыс кӕндзӕн курдиатджын фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕныны фӕдыл йӕ зӕрды саразын цы ис, уыцы мадзӕлтты ӕмӕ культурон проекттӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддаджы. Наше общее дело, наша общая обязанность. Мы со своей стороны, конечно, сегодня и общая ситуация чуть-чуть определенную тяжесть накладывает. Но вместе с тем мы видим, что культура идет вперед, и руководство республики всячески поддерживает и коллектив СИМДА, и наш государственный театр. Все сферы. Есть у нас великолепные коллективы, молодые ребята, которые достойно представляют, куда бы мы их ни направляли, всегда возвращаются с наградами. Как приятно было в Большом театре, да? Да. Когда вот Осетия выступила, показала такой уровень культуры, и хореографическая культура, и вокальная культура, и много-много. Мне кажется, это правильно. Это было историческое событие на самом деле. Ӕз ӕрвылхатт дӕр цӕттӕ дӕн ӕххуысмӕ Мариинаг театры фадӕттӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинадӕй пайда кӕнгӕйӕ, банысан кодта Гергиты Лариса. Конкурс-фестиваль. Но он задуман так. Сейчас конкурс, потом в течение года будут какие-то мероприятия. Я буду привозить сюда артистов. Я хочу делать мастер-классы, какие-то интересные лекции, какие-то обсуждения, дискуссии, вот, которые должны повлиять тоже на развитие культуры. Гергиты Лариса банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ ис, хъӕуы сӕ серьезон музыкалон конкурсты хайад исын. Йӕ къухдариуӕгадӕй уагъд фӕцӕуы ӕхсӕнадӕмон конкурстӕ, уымӕ гӕсгӕ йын ӕхсызгон уыдзӕн ахӕм конкурсы хуссарирыстойнаг сывӕллӕтты дӕр уынын. И вот мне бы хотелось, чтобы Южная Осетия активнее участвовала во всех тех процессах, которые мы проводим из Мариинского театра в Северной Осетии. И это возможно. Просто, наверное, если вы так мягко как-то им это подскажете, я бы хотела, чтобы ребята, которые сейчас приезжают в Северную Осетию, поступают и там учатся в колледже, вот, я им помогаю тоже, как могу. Хотелось бы тоже какую-то вот такую обратную связь, ну, чтобы мы были как одно целое в культуре. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у курдиатджын фӕсивӕдмӕ хъус дарын ӕмӕ сын сӕ размӕцыды ӕххуыс кӕнын, банысан кодта Гергиты Лариса. Борис Галати определил круг очень способных молодых, не то что молодых, а просто детей, и он их направил на учебу, и именно они составляют золотой фонд осетинских композиторов. Вот если бы не эти мальчики талантливые, которые впоследствии стали маститыми композиторами, Христофор Плиев, и Феликс Алборов, и Дудар Хаханов, и другие, наверное, бы у нас не было вот этого огромного такого вот как бы достояния, да, и то, что они делали, сейчас такого нет. И нам нужны новые Борисы Галати, которые вот, мне приходится много этим заниматься, я как могу выискиваю. У нас есть один талантливый молодой человек, вы это тоже их семью знаете. У нас есть такой Мираб Максимович Засеев, директор Национального музея. Вот у него сын Максим. Максим. Как-то поддержать этого молодого. Вы знаете, он невероятно талантливый мальчик, и я в свое время пригласила его в колледж искусств. Фембӕлды кӕрон Гергиты Лариса банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕ азты йӕ нысан у ирон культурӕ размӕ кӕнын, ахӕм музыкалон фестивалтӕ та уӕлдӕр кӕнынц фӕсивӕды хсӕн иумиаг музыкалон ахуырады ӕмвӕзад. Дзӕуджыхъӕуы та ивгъуыд къуыри байгом Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы 65 азы сӕххӕсты цытӕн равдыст. Экспозицийы рӕстӕджы уӕлдай лӕмбынӕг хъусдард аздӕхтӕуыд не мбӕстаг нывгӕнӕг Гӕбӕраты Барисы сфӕлдыстадмӕ, кӕцыйы саккаг кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы нывгӕнджыты цӕдисы сыгъзӕрин майданӕй. Номдзыд нывгӕнӕг йӕхи рады банысан кодта, зӕгъгӕ, культурӕйы фадыджы хъӕуы дысысчъилӕй архайын ӕвзонг курдиатджын курдиӕттӕн сӕ профессионалон размӕцыдыл. Уӕрӕсейы Федерацийы нывгӕнджыты цӕдисы сарӕзтыл 65 азы сӕххӕсты цытӕн Дзӕуӕджыхъӕуы уыд равдыст. Ацы цауы хайад райстой куыд уӕрӕсейаг зындгонд нывгӕнджытӕ, афтӕ ма ӕндӕр бӕстӕтӕ курдиатджын нывгӕнджытӕ дӕр. Се хсӕн сӕрмагонд хъусдард здӕхт цыд Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Гӕбӕраты Барисы куыстытӕм. Равдыст уыд аивады ӕцӕг бӕрӕгбон. Гӕбӕраты Барис зындгонд у йӕ аив ӕмӕ цымыдисон куыстытӕй. Хорзӕхджын ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы нывгӕнджыты цӕдисы сыгъзӕрин майданӕй. Ацы хорзӕх уымӕн ӕрмӕст йӕ сӕрмагонд ӕнтыстыты тыххӕй лӕвӕрд не рцыд. 15 ноябры уыдис Цӕгат Ирыстоны нывты равдыст. Кӕсын нывты равдысты ӕз дӕр хайад райстон. Цалдӕр азы уже хӕсы юбилейтӕм сӕм 15 азы. Нывты равдыстмӕ гӕсгӕ, ме нтыстытӕм гӕсгӕ, мӕ архайдмӕ гӕсгӕ Россияйы Федерацийы стыр нывгӕнджыты цӕдис банымадтой, цӕмӕй мын лӕвар ӕрцыдаид мӕнӕ хӕсы майдан. Афтӕ ма мыхуыры рацыдысты Ирыстоны зындгонд нывгӕнджыты куыстытӕ куыд классикон, афтӕ нырыккон куыстыты ӕмбырдгӕндтӕ. Рацыдис альбом «Художники Осетии». Ацы ран алы нывгӕнӕг дӕр ис. Мӕ ацы альбом куыд мӕнӕ историяйы баззади. 65 азы гыццыл рӕстӕг нӕу. Махарбег Сафаронович Туганов куы сарӕзта ацы хъуыддӕгтӕ, йӕ дӕрмӕ Союз художников Северной Осетии отмечает вот это прекрасные даты. Равдыст ӕмӕ ӕмбырдгонд ӕрмӕст аивад равдисыны нысанӕн не рцыдысты, фӕлӕ ма ахсджиаг къахдзӕф у дыууӕ Ирыстоны нывгӕнджыты хсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынӕн. Уымӕ уӕлдай ма Гӕбӕраты Барис банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, республикӕйы культурӕйы министрад кӕй балӕудзӕн культурӕйы къабаз размӕ кӕнын ӕмӕ бынӕттон нывгӕнджыты сфӕлдыстад парахат кӕныны хъӕппӕристы фарсмӕ. Дарддӕр дӕр кӕнджыстӕм кусгӕ, ныв кӕнджыстӕм, размӕ цӕуджыстӕм. Тугъанты Махарбег ам сарӕзта фыццаг студия. Уӕрӕсеимӕ ардыгӕй бацыди. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны дӕр нӕ нывгӕнджыты цӕдис ӕмӕ нӕ Министерство культуры бацархайой, цӕмӕй махӕн дӕр ахӕм альбом рацӕуа. Мӕ нӕ юбилейный дататӕ мах дӕр отмечать кӕнӕм. Дзӕуӕджыхъӕуы равдыст ирд цау у, кӕцы ӕрмӕст Уӕрӕсейы Федерацийы нывгӕнджыты цӕдисы сарӕзты юбилей нӕ банысан кодта, фӕлӕ ма дыууӕ Ирыстоны хсӕн культурон ӕмархайды ахсджиагдзинад дӕр. Информацион рауагъд афӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.